Nyob zoo cov kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, cov nam cov txiv kwv tij neej tsa, cov nkauj muam nraug nug, cov pug cov yawg nawb. Es hnub no muaj kev zoo siab coj los tham rau nej cov pog cov yawg txhua leej txhua tus. Yam dlaab qhov tsi los nej cov pog cov yawg lossis cov kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, cov nam cov txiv sawv daws, ces hnub no kuv muaj kev zoo siab coj los ntsib rau nej, es tsis tau tham los ntshe hais tias nej cov niam cov txiv txhua leej txhua tus nyob rau lub teb chaws hauv twg lossis nej cov niam cov txiv tias pab pab rau kuv los nej tuaj txiaj nrag kuv nqa, tuaj txiaj ntsis kuv tsis mus tag ib txhiab ib txhis xwb cov kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus. Ces hnub no kuv mus tham txog hauv ntawm kuv, nej cov niam cov txiv txhua leej txhua tus pab rau kuv ua tsaug ntau kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Ib lub qab ntuj khwb no kuv tsis txhais npe, tab sis kuv yuav muab lub npe nyeem na. Ces qhov no tshwj xeeb yog tias ib lub qab ntuj khwb no yog peb tug nkauj mim nyob rau lub teb chaws Amelikas, teb chaws Nyab Laj, yog peb tug kwv Tsheej Zoo, nws muaj ib lub siab dawb siab zoo na, coj los hlub rau kuv, ua tau rau kuv ua tus caj tuab neeg ces kuv nqaa tig ua raug rau mej ib tsoom nam tsoom txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Cov kuv nyob rau zaaj ob, ces kuv has no, kuv vim tias kuv ib leeg ces kuv mej sau xub tooj los mej sau saum ntauj saum ntawv los kuv tsis paub ntawv na, ces mej kaw lug ces kuv paub na cov phooj ywg. Ces mej cov phooj ywg zam txim rau kuv xwb. Cov phooj ywg kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus na, ces kuv has no, has tas mej yog mej kaw lug mej xaa dlaab quas tsi tuaj kuv pum, tab sis mas has tas mej ua ntawv Moob ces kuv tsis pum na. Kuv tsis pum vim yog ua cas kuv tsis pum, kuv tsis paub ntawv Moob. Ces mej cov phooj ywg, ces mej zam txim rau kuv, tsis has tas kuv tsis yog txais tog mej cov phooj ywg los kuv tsis yog muab laim rau qhov kuv, mej pab rau kuv, mej tug txaj nrhag kuv tsis nqaa ne, txaj nrhag kuv txheej tsis, tab sis cov phooj ywg es mej zam txim rau kuv na. Yam dlaab quas tsi lossis twb yog muaj mej cov phooj ywg tshwj xeeb yog tug kuv mus thaij rau kuv, ces kuv yog nqaa tig ua nws tsaug, muaj daim aav li muaj lub ntuj, ces kuv nqaa tig ua cov phooj ywg tsaug xwb, cov nam cov txiv suav dlawg lub tsaug xwb, tab sis me nkauj Mim Thoj ua raug koj nawb. Koj hnov luag lug no teb, hab hnov luag lug kuv has, ces koj yuav tsum zam txim rau kuv mas, hab me kwv Tsheej Zoo ua raug ntau nawb. Mej ob tug yog tug kuv cawm kuv lub neej, tsuj huv kuv qhauv tuag tawm lug ua raug ntau, ces kuv ho reeb muaj mej ua nam ua txiv kuv li tau kuv tus niam tsev. Kuv tus niam tsev no ces ib tug nyob ntawm no na, yog ib sab, ces mej ua nam ua txiv los zam txim rau kuv. Dlaab quas tsi los thov txim na cov phooj ywg, vim tias muaj mej cov nam cov txiv mej li pab rau kuv, kuv li tsheej ib tug tuab neeg, ces mej ua nam ua txiv los mej txhob tig xav cas. Ces has tas tas cov phooj cov ywg, mej txhua leej txhua tus has tas paab taag npaum no lug los kuv tsis muaj lub vaaj lub tsev nyob. Tab sis kuv tseeb na, lub vaaj lub tsev no nom tswv txwv taag lawm ces kuv nyob lub tsev xyoob no. Ces thaum kuv ncaim peg kwv Tsheej Zoo lug, ces kuv lug no kuv muab kuv tej ntaub ntawv khiav mus taag 15 lab, ho kuv noj ib qhov pluag mov es pum rau has tas zej zog txais tog yug, ces 15 lab taag 30 lab na. Cov phooj ywg, 30 lab, tsis taag li ntawd lawv txawm muab khawb laj taag 10 lab na. 10 lab, 10 lab hab mas taag 40 lab na. Taag 40 lab, Mej tshuav tej ko mas kuv hav reeb tshaj phooj ywg, cov ko ces rau tsheb mus na, rau tsheb mus. Yog kuv tus tub thauj kuv mus hauv ua na, cov phooj ywg, mej txhob xaav has tas kiv rau qhov kuv yaam dlaab tsi los ntshe kuv yog mus rau txuj kev qub. Kuv tsi ncu mej cov phooj ywg, mej cov nam cov txiv tus txaj tus nrag. Tab sis kuv has rau mej cov nam cov txiv ces yog ua li ntawd xwb, mej cov phooj ywg txhob xaav caag. Mej tus txaj nrag kuv yuav tsim xwb, mej tus txaj ntsha kuv yuav nqaa xwb cov phooj ywg. Ces mej cov nam cov txiv suav dlawg has tag tag, kuv tsi yog lam dlaag na, kuv hav reeb. Hov na kuv yog hav tseeb rau mej cov phooj ywg na, kuv tsi yog lam dlaag mej. Hov na tseeb, thaum no kuv nyob lub vaaj lub tsev na yog kuv lub vaaj lub tsev tag tag, tab sis ib lub tsev xyoob xwb, lub miv miv. Kuv twb tsom rau muaj ib yam thaum muaj lub av no mas ho, ib lub av no mas tsom rau mej cov phooj ywg twb saib taag lawm. Txom nyem ua mauv nyob tom nraag zoov xwb, tau tuab lub chaw pw xwb cov phooj ywg. Hov no yog, twb yog kuv hav tseeb mej cov phooj ywg, hov no twb yog mej cov nam cov txiv paab rau kuv xwb. Kuv tau has tas qhov kuv chaw nyob xwb. Hov ntawm kuv has tas yog mej cov nam cov txiv paab lug, hov ntawm no kuv hav tseeb twb taag lawm 15 lab rau kuv lub vaaj lub tsev na, kuv hav tseeb mej cov phooj ywg, tsi lam dlaag mej na. 15 lab, yog xeeb xyoob ntoo moog rau tej saud twb yog kuv 15 lab na, tsi lam dlaag mej cov phooj ywg. Mej cov nam cov txiv txhua leej txhua tug twb muaj mej ua nam ua txiv mej cem cem rau kuv. Mej tshev lawm kuv tig ntsej ntaus kuv tig kaum xwb cov phooj ywg, mej qha kuv ua neej xwb na. Tug kuv has zoo los kuv yeej nqaa tes ua raug, tug has phem los kuv yeej nqaa tes ua raug xwb. Kuv has tag tag, tig tig twb xaav qhov muaj na, tsi xaav qhov pluag. Tab sis kuv ua no los cov phooj ywg, kuv thov txim ntau mej cov phooj ywg na. Mej cov phooj ywg hlub kuv, twb yog muaj mej cov phooj ywg qha qha kuv, kuv li mam ua tau ib lub neej nuav. Ces cov phooj ywg, thov rau mej ib tsoom nam tsoom txiv txhua leej txhua tug, zaam txim rau ntawm no. Kuv ib lub tsev me miv no los twb yog mej muaj mej cov nam cov txiv txhua leej txhua tug paab rau kuv xwb. Es kuv nqaa tes ua raug na cov phooj ywg. Hov ntawm no ces taag li ntawm no ces cov phooj ywg txhua leej txhua tug, hov ntawm no ces cov nam tsev ntsib mej miv miv saib muaj ua li caag, nam tsev li mam has rau mej cov phooj ywg xwb. Vim has tas kuv has mas tseeb ntseeg tab mas tug neeg tseeb tseeb kuv nam tsev tag tag na cov phooj ywg na. Mej nyob tsev txom nyem tas, saib tej no, thaiv nyij tsaav puab tej no, thaiv nyij tsaav puab, saib tej no lawm cov phooj ywg. Koj niam, hais mas, hais saib nyob zoo cov phooj ywg. Nyob zoo na cov phooj ywg kwv tij neej tsa sawv daws, los mus rau cov niam cov txiv nyob rau sab no los yog sab Meskas teb uas Fab Kis teb tau pab tsim na. Thov nej cov niam cov txiv tso siab thiab nej ho txhob xav hais tias nej tus txiaj ntsig pab los lawm ntau rau Yeej Tsim es ntshe yog Yeej Tsim ho mus quav yeeb quav tshuaj lawm no, tab sis kuv los yuav nws ces kuv yeej saib thiab soj ntsuam nws mus txhua txoj kab txoj ke los kuv yeej nrog nws txhua txhua lub sij hawm na, ces nws kuj tsis taug txoj kev qub lawm thiab. Es nej cov niam cov txiv los mus rau kwv Tsheej Zoo los mus rau tus niam laus Nkauj Mim los ho txhob tu siab thiab ho txhob xav yuam kev nkag siab rau Yeej Tsim na. Kuv los ua nws tus poj niam ntawm nws taw ces zaum no yav tag los nws tsis tau yuav kuv ces nws kuj mus nrhiav poj nrhiav sev mus qhov rau qhov thiab quay video vim rau qhov kuv yog ib tug poj niam kuv yeej hais dawb paug rau nej cov niam txiv sawv daws paub hais tias hais txog ntawm qhov ntawv Nyab Laj ces nws yeej paub me me thiab, tab sis vim rau qhov nws kawm lawb qe qe thiab tsis kuas lawb siab thiab ces nws ho tsis paub ntawv Hmoob thiab es nws ho mus quay tau nyog video tej los nws ho tau mus rau pem tub Nkaub thov tub Nkaub ua nws tej video tej thiab nws thiaj li tuaj me ntsis pem xwb, ho ib txij li nws yuav tau kuv ces nws kuj los nrog kuv nyob ob leeg mus khwv noj khwv haus thiab txiav dej txiav taws ua vaj ua tsev ua hauj lwm nyob txhua txhua lub sij hawm na, nws yeej tsis ncaim kuv ib hnub los yog ib hmo, mus rau qhov twg hais tias yog nws mus dab tsi tsis pom.